Shwmae, a croeso i'r Gweithdy Cymraeg. Heddiw, da ni'n mynd i twrnio ratl bach ar gyfer y babanod allan o'r darn o onen yma. Ac y peth gyntaf i'w wneud ydy gosod darn o pren rhwng y centres yma ar y leidd. Mae'r peiriant sy'n trwy y pren o gwmpas. Fel da chi'n gallu weld, dwi wedi gosod y darn o pren yma rhwng y centres ar y leidd rwan. Ac peth gyntaf i'w wneud ydy jyst i troi y peth yn fras mewn i rhyw fath o cylch, rhyw fath o cylinder. Dyna ni, da ni wedi cyrraedd rhyw fath o cylch, rhyw fath o cylinder rwan, ac peth nesaf yn defnyddio y gawd yma, dwi'n mynd i troi rhyw fath o siap fras ar y peth cyn i mi twrnio i ffwrdd cylchoedd bath sy'n mynd i gwneud y sŵn. Right, dyna ni, da ni wedi creu rhyw fath o siap fras ar y peth, ac y peth nesaf i fi i wneud ydy i twrnio darnau yma i mewn i cylchoedd bach sy'n mynd i gwneud y sŵn, sy'n mynd i symud ar hyd yr darn yma.
Reit, mae'r modrwy yma bron yn barod i torri i ffwrdd, torri'n rhydd o'r corff yr atal rwan. Felly dwi'n just yn mynd i defnyddio'r yr offeryn yma i gwthio'r peth i ffwrdd. Ni wedi mynd yn barod. Gwthio'r ochr yma a wedyn... Right, nawr mae rhaid i fi just tacluso corff yr atal yma ac wedyn bydd y peth wedi gwbl. Wel, just dipyn bach o waith efo'r papur tywod yma ac bydd y peth yn barod i torri'r ffwrdd o'r leid. Ac wedyn just o'r chisel yma dwi'n gallu just torri'r peth yn rhydd. A dyna ni. Dyna'r atal wedi ei gwblhau. Felly, tan y tro nesaf pawb, hwyl!